Hello everyone, for today's video magluto ko og inununang isda. O din akong lamas no. Bombay, ahos, luya o sili espada. Sibuyas dahonan po gyud ay. Hinana lagi ko magluto og isda guys no. Everyone. Timplahan na to. Asin, then suka. Suka, then after butangan og gamay tubig, kaman mag-wait na lang ko nga mahubas na, ikaman butangan na ako og mantika, then that's it. Tuto na dayon ang atong inununan.